Heddiw ni'n mynd I bod yn dangos ti sut I siwio defaid I lawr i'r ffîld arall I cael bwyd. Ti 'di clywed nhw, Daf? Siwr o bod... O, edrych! Mae 'na un fan'na. Mae 'na un fan'na ar ben ei hunain. Falle mae wedi cael ei gwahanu gan ei fam, so mae'n bwysig nawr I gael y gweddill lawr, I nhw gyd gael bwyd gyda'i gilydd, a bod nhw, y mam a'r oen yn ddod at ei gilydd. Wel, nawn ni agor y gat nawr, a mynd, achos mae rhaid ni ddod â nhw gyd lawr ta beth. Wel na, bydd y mam yn dod. Dyna'r mam ochr yna, edrych. So, ti'n gallu gweld... Trio dangos I hwnna. Dyna'r oen. Come on! Dewch yma! Na pa ffoi ni. Os ni'n agor y gat yma nawr, hollol agor, bydd y dafad arall yn gallu gweld e. So nawn ni cerdded heibio'r dafad yma nawr. Fi'n gwybod, mae colli fam. Dyna ni. So maen nhw wedi mynd nôl at ei gilydd. Con yn Daf, ni angen nôl y gweddill. Ti'n credu bod yna'n doniol, Daf? Oce. Wan da ni... O, falle gallen nhw clywed e trwy'r microffon, fi'n siŵr. Ond mae'r tywydd bendant wedi newid. Os ni wedi cael tywydd braf pasg yma. Oce, wel dewch yn agosach. Beth? Peth bwysig yw bod ti ddim yn mynd yn wlyb achos ti ddim eisiau dal anwyd. Oce, yn mynd yn sal. Fi ddim yn siŵr. Achos ni wedi rhoi bwyd mas. Felly achos mae'n glawio, mae'n bwysig nawr I ni gael lawr a bod y bwyd ddim yn mynd yn rhy wlyb. Cwta da, mae'n redig nawr. Come on. What? What? Aros draw fyna Daf. Ti gweld I cael y rai gwthio nhw lawr. Sht. Sht. Hey, hey, hey! Psst. Psst, psst. Dewch nôl, Daf! Psst. Psst. Shh. Shh.
glaw nawr yn mynd ar y lens, ond ie, dyna ni. Mae'n ddiwrnod eitha diflas o ran y tywydd. Ond dyw hynny ddim yn meddwl bod ni'n methu bwydo'r defaid, felly so bwyd yn stopio am y tywydd. Daf, dewch nôl fan hyn, Daf! Cofio i aros... Na! Mynd rown nhw! Dyna ni. Dawn, Daf! Gobeithio bydd yn stopio mewn chydig, ond ie, fi roed i fi just cadw mlaen glanhau'r lens, jyst bod yn stopio glawio. Dawn, Daf, so twrch daear? Ie, twrch daear. Ie, wneud llanas ar y cae. Ond lwcus, mae na ddim modd i sbwylo siw ni nawr. Okay. Wedi marw. Okay, wel, ni ddim yn siŵr am hynny, ni ddim yn credu. Nhw wedi mynd i ffwrdd am nawr, ond sa'n credu nhw wedi marw. Oi! Come on! Ai, gobeithio mae'r bwyd ddim yn rhy glib, Daf. Sogi bwyd. Iawn. Neb yn offi bwyd sydd yn glib. Ui. Ti'n gweld roi fyna, Daf? Okay. So Daf, ti'n neud job gwych. What? Mae'n da chi? What? Nawr mae'n dechrau, mae'r gwynt yn codi. Yn chi? Hei! Newch ti ôl nhw, da? Newch ti ôl nhw. Ti'n cofio lle ni angen symud nhw nawr, da?
ond ar bwys pa ran? Ar bwys y ffront. Wel na, ar bwys y trws na, lle ni wedi rhoi bwyd y fe. Okay. Come on, Daf, gyflym! So fan hyn nawr, ni eisiau cael pob un o'r defaid fyny, neu'n siŵr bod nhw wedi cael bwyd. A dim bod y... O falle, ti eisiau rhoi lawr nawr i gweld os mae'r... Os falle bydd e'n cerdded... Falle bydd e'n cerdded ei hunain. Ie. Falle. Ti eisiau fi pigo fe fyny? Just pigo fe fyny. Just cwtio fe. A nawn ni cario fe draw, gobeithio, nawn ni ffeindio'r mam. Os fi ddim wedi angen fwyaf, cael llaeth o... Botel. Ie. Ie, neu fel y tub yna. A bachau fwyaf mewn sŵn. Ie, falle. Ie, yn y shed. Ddim yn cael mam neu da. Na. What? Shht. Ie, okay, pai ffoi, ni byddai'n dod nawr yn agosa. Yn siŵr bod nhw'n bwyta. Reit, wel ni wedi gorffen y ddoi yna. So... Yay! O'r diwedd, diolch Beth. So beth ti'n meddwl, Daf? So mae'n neis achos y gwaith y ti wedi wneud i gael nhw i gyd lawr. Nawr mae'r mam wedi ffeindio'r oen bach. Ie, os ti gallu gweld hwnna'n dead key. Ie, mae fe yn y jeep yn diwe. Ie. Okay. Wel dyma ni am heddiw fi'n credu. Ie. Nawr ti'n gwybod sut i cael y defaid a'r oen lawr o'r cae. Hwyl fawr.